Yul Edochie daughter Danielle don finally react again over this her father video wey don cause so much controversy for social media. Guys, before we go analyze this video, I just wan talk, any woman wey e go come say happy home like this Yul Edochie family, she wan come scatter am. The kind thunder wey go fire that woman, e dey do press up for heaven. Imagine the kind lovely family wey Yul Edochie get with him beautiful children. One woman go just wake up one day go say she wan come reap for where she no sow. And meanwhile, na the children na im dey suffer this kind of thing. Yes o, because that man, their papa, e no go give them that 100% attention and love again. The man don dey divided. After all, e don marry another wife, even don welcome a child with her. You see these things wey dey happen for Yul Edochie family, na the children last last, na im go be like say they go dey suffer am. But thank God say this im daughter Danielle don grow enough to react, and e don come question her father. The family members dey try make peace between you and your first wife May, but you dey try come out wan come dey feel say the woman no know wetin e dey do. Like bringing out an old video wey you wan take deceive your fans say you and your wife are in peace. Well, according to her first daughter Danielle, she wrote say, "Is always a war against women." The girl write many things. If una see am, na her Instagram stories na im be this one. She drop a long note which I go still read to una. Una see am say the girl don get sense enough to know say it's always a war against women. According to her, make her father Yul Edochie take her mother out of this mess. Anything wey e wan do with im new wife Judy Austin, make e dey do am, but make e no go dey include she and her siblings or her mom to this wahala. Make Yul Edochie no dey deceive people say all is well when e definitely know say her mom dey go through a lot this period. Person wey you let us know say when you had no sustainable job, when you got married, she will manage with you. She never frustrated you for one day. It's been 16 years of marriage and you guys were happy. Like, you just come one day, come let us know say you don marry another wife. Yul Edochie daughter Danielle, e dey feel the pains of her mother. That is why she come write say it's always war against women. Why women dey try hunt another woman? You wan build your own happiness on top of another woman tears. Anyway, na Judy Austin na im see mugu cash. After all, she let us know say na Yul Edochie na im be im dream job. Imagine you marry man wey e be say e dey take care of you, dey take care of your two children wey you first born for another man. I no just know when this kayamata wan clear for Yul Edochie eye, because I no understand why Yul go leave a diamond for a stone. Like, imagine marrying someone wey don already get two children from her previous marriage. This one pass kayamata sef. Anyway, their daughter Danielle don react, tell their papa say make e try no dey involve their mom into this wahala. If you so much dey proud of your new wife, then dey put her for your social media platform. Deceiving your fans say having fun with your CEO extraordinary, her mom May Yul Edochie, e no good at all. Like, people go feel say she no know her worth, and meanwhile her mom know her worth. She's a woman of integrity. Thank God say she come debunk am say na old video, make anybody no believe Yul Edochie. Una no see where Judy Austin come even dey proud of herself, say na she be the Queen Bathsheba, the mother of King Solomon, the wife of the great King David. If you don't get the point, you forget about it. Like, the guts wey this girl get, when she wan just come really make this Yul Edochie family miserable. Indeed, this woman na serpent. Yes, so sorry to say, because no woman, no be bad thing to marry second wife, but the more she dey destroy the man happiness, the more people go dey really dey attack her. Imagine where the daughter, 16-year-old girl, don already know say, why is it war against women? Why women dey always dey against their self? and e no good at all. And sometimes, as I talk am, na children na im dey suffer for inside polygamous home. Yes, so this adult fit handle some kind things, but you see these children, e go dey their head forever. Imagine now, dem no go dey see their papa every time, because according to reports, they say Yul Edochie na Asaba e dey even dey stay much well well pass for where Judy Austin dey for one estate. Now e go come dey divided. Dey stay 1 week for here, dey stay another week for here, and this na wetin the children never experience before. Imagine money wey the man suppose to dey spend on them. Now e don still dey divide am, dey even spend on top of Judy Austin children wey e first get from another home. Any woman wey wan destroy person happy home, na prayer wey everybody need to pray o, because this Yul Edochie own, e surprise Nigerians well well. You never fit control, rule your family, you wan come rule Nigeria. How come? Nigerians dey very very disappointed and dey feel for Yul Edochie children, especially this her daughter, this im daughter wey im come out come let us know some kind things. Make im father abeg let im mother heal in peace. Make e take her out of this wahala. Make e enjoy im fame with im new wife Judy Austin. Just imagine wetin young girl dey talk. So my people, una see this matter as e dey go. Make we put them for prayer. Yes, because indeed na God na im go fit change the heart of Yul Edochie. Wetin don happen don happen, but at least make e know how to handle and control im family in peace, rather than coming on social media to let people know say all is well with his family, whereas a lot still dey go on. That family meeting wey dem hold last time, where im brothers came together, even if say dem say na chieftaincy title na im dem crown im brother, but at least Gist Lover let us know say dem still gather because of Yul Edochie new decision wey e take marry second wife, because all of them dey against am. According to Gist Lover, say they even go to the extent to go beg May, I mean Yul first wife, so that everything go dey in peace. But the woman don let us know say if Yul Edochie wan decide to continue with polygamy, she, her family and her faith does not practice polygamy. It's either they divorce, make Yul Edochie go with him second wife, or Yul Edochie do the needful. Yes, so if he's coming back home, he should come direct, not through the corners. I love May Edochie. No room for pretense at all. She knows what she actually wants. She's a woman of integrity. That's how to know a woman that knows her worth. Yes, so no room for pretense at all. And for Judy Austin, make she enjoy this her Queen Bathsheba, the mother of King Solomon and the wife of King David. Make she enjoy am. But if e be say this her coming to the family na for good intention, no be to destroy the family or put tears in the eyes of the children, then we leave her to God. May God judge her. Anyway, guys, I feel for this Yul Edochie daughter, Danielle, because she don already dey see wetin dey happen, and which is not good at all. She say it's always a war against women. Make Yul take im mama out of this im social media paparazzi wey e dey do. Make e first make peace with im wife, with im mama, before e dey know whether e go post videos dey claim say dem dey in peace. Anyway, guys, make una drop una comment for the comment section. This na Bazi News. Thank you for your massive support. Please, if you haven't subscribed, hit on the subscribe button and stay tuned for more entertainment gist. Until I see you on my next video. Bye, guys. Bye.